Kemarin ada puting beliung, sekarang halilintar atau guntur. Dan deras sekali lur ini lur, angin lur. Buat saudaraku, dulurku semua yang ada di perjalanan, hati-hati berjalan. Barangkali ada pohon-pohon, itu diperhatikan lur. Nanti kalau ada yang tumbang atau yang patah dahannya, lebih baik istirahat dulu lur. Berteduh dulu lur, cari amannya sebentar waktu, nggak usah meneruskan perjalanan. Lur, bahaya lur, mencekam sekali, ngeri. Dan sini halaman lur banjir, ini banjir, halamanku banjir lur, setiap hari hujan. Waduh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah, ya Allah. Allah, tenangin. Ada ya Allah, ada ya Allah. Ya Allah, ada ya Allah. Ada ya Allah. Kuasamu ya Allah. Banjir saudara-saudara, halaman rumahku banjir saudara-saudara. Alhamdulillah lur, berapa seperti tadi anginnya, ini datang lagi lur. Ya Allah, Allah Akbar, Allah Akbar, la ilaha illallah, Allah Akbar, la